Дзӕуджыхъӕуы байгом М-Видеойы ӕртыккаг дукани ӕрбынат кодта Къостайы проспекты фынддӕсӕм номеры. Дуканимӕ ӕрбацӕуджытӕн ӕнхъӕлмӕ кӕсы цымыдисаг конкурстӕ, лӕвӕрттӕ, уыимӕ ма аслам ӕргътӕ. Уазиты Зӕлинӕ бӕлвырддӕр радзурдзӕн. Хӕдзары хъӕугӕ дзауматӕ, чырӕ телефонтӕ, ноутбуктӕ. Ам равзарынмӕ уыйбӕрц товар ис, ӕмӕ се ппӕтыл цӕст хӕцгӕ дӕр нӕ кӕны. Хуыздӕр ӕмӕ хъӕугӕ товар равзарынмӕ ӕххуысмӕ цӕттӕ сты профессионалон кусджытӕ. Специалисттӕ раргом кӕндзысты ӕмӕ равдисдзысты продукцийы техникон гӕнӕнтӕ. Дуканийы ссарӕн ис раззагдӕр фирмӕты техникӕ. Зӕрдӕмӕдзӕугӕ товар уын суанг уӕ хӕдзары къӕсӕрмӕ дӕр бахӕццӕ кӕндзысты. Компьютерон техникӕ уын бынаты сӕвӕрдзысты ӕмӕ скусын кӕндзысты. Фӕлхасгӕнджытӕ ахӕм лӕггӕдтӕй разы сты. Очень часто покупают. Арӕх балхӕнын техникӕ М-видеойы. Фӕстагмӕ дзы балхӕдтон, смарт-сахат кӕй хонынц, уый. Тынг хъӕугӕ ӕмӕ зӕрдӕмӕдзӕугӕ дзаума разынд. Ӕхсызгон мын у, ӕртыккаг дукани дӕр кӕй байгом, уый. Йӕ бынат дӕр хорз у. Хӕстӕг ӕм сты иннӕ дуканитӕ дӕр. М-видеойы ӕппынӕдзух фӕцӕуынц акцитӕ. Локаци кӕнынц, сӕ куыст чи зоны, ахӕм специалисттӕ. Уайтагъд дӕ фарсмӕ ӕрбалӕудзысты, баххуыс кӕндзысты ӕвзарынмӕ. Кӕд цавӕрдӕр товар дуканийы нӕ разыны, уӕд ӕй сӕрвитын кӕнынц. Цыбыр рӕстӕгмӕ дӕ къухы балӕууын кӕндзысты. Хӕдзары хъӕугӕ техникӕ ӕмӕ электроникӕйы дукани М-Видео Дзӕуджыхъӕуы цӕрджытӕм ноджы фӕхӕстӕгдӕр ис. Ног райдзаст дукани байгом Къостайы проспекты фынддӕсӕм номыры. Нӕ горӕты сси ӕртыккаг. Уымӕ гӕсгӕ ӕлхӕнджытӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы ӕхсызгон лӕвар. Товарты ӕргътӕ суанг 99 проценты онг ӕрцыбыртӕ кодтой. Уымӕй уӕлдай ма ӕрбацӕуджытӕн бацӕттӕ кодтой хиирхӕфсӕн программӕ ӕмӕ конкурстӕ лӕвӕрттимӕ. Дыууын дыккӕгӕм февралӕй дыууын ӕртыккӕгӕм февралмӕ та сӕрмагонд акци. Цӕмӕй йӕ архайӕг суай, уый тыххӕй хъӕуы цыбыр номыр дыууын цыппар дыууынмӕ арвитын хъӕугӕ ныхас М-видео 99. Фӕстӕмӕ уӕм ӕрбацӕудзӕн хъусынгӕнинаг промкодимӕ. Уыимӕ ма хъусынгӕнинаджы нысангонд уыдзӕн ӕргътӕ уын цал проценты фӕкъаддӕр кодтой, уый. Кассӕйы ацы хъусынгӕнинаг куы равдисат, уӕд уын товар асламдӕр аргъыл рауӕй кӕндзысты. Новый магазин станет. Ног дукани ӕнӕмӕнг фӕцӕудзӕн ӕлхӕнджыты зӕрдӕмӕ, горӕты цӕрджытӕн балӕвар кӕндзӕн ӕхсызгон ӕнкъарӕнтӕ. Ӕнхъӕлмӕ сӕм кӕсынц хӕдзары хъӕугӕ дзауматӕ ӕмӕ техникӕ, уыимӕ ма хорз аргъӕй. Уӕйгӕнджытӕ алы лыстӕгдзинад дӕр бӕстонӕй бамбарын кӕндзысты ӕлхӕнӕгӕн. Уымӕ гӕсгӕ уӕм сидын алкӕддӕр, цӕмӕй пайда кӕнат М-видеойы лӕггӕдтӕй. М-видеойы товартӕ райсӕн ис кредитӕй спайда кӕнгӕйӕ, науӕд та ӕфстау. Уыимӕ ма фыццаг фиддон нӕ бахӕсгӕйӕ. Дуканиимӕ райсӕн ис, раздӕр сӕрмагонд сайты цы товартӕ балхӕдтат, уыдон дӕр. Техникӕ самал кӕнӕн ис сӕрмагонд мобилон уӕлӕфтуаны руаджы дӕр. 15 минутмӕ уе взӕрст товар райсӕн ис бынаты. Уазиты Зӕлинӕ, Дзапарты Георгий, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.